Patricia Galeati omwe ndi mtsogoleri wa phungu wa chipani cha United Transformation Movement ku Parliament. Paja masiku apitawo anabwera ndi nkhani imene amanena zoona kuti aboma akamapanga ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026-2027 atakako ndalama zapadera. Cholinga chake ndichonena kuti achitike kafukufuku okhuzana ndi ngozi ya ndege ichapha malemu Saulos Chilima komanso anthu ena 8 pa 10 June mu chaka cha 2024. Tate tingonako zimene anayankhula Patricia Galeati kenako tipitire nkhani. That nothing else. I'll be coming from that. Are we having the budget for the plane crash in Chikangawa? Because we are free, but if you're not looking into that, you've done well, you've started well in the corruption, you've started well in doing whatever, the food, the fuel, you've started well, but we are looking for this. Nobody should let this take this nation as if it is his or her nation. It's for everybody, where everybody is supposed to be free. And we pat you at your back for whatever you're doing. Shame if you are one of them. Even if people were just shouting on the meeting to say, hey, and we hear today that these are the very same people who were buying fertilizer without even looking into the purpose of buying the fertilizer. And some of them, they are lotting there, yet people were suffering, failing to access some of these NIF items, which they said, we are going to give you money, and you are going to give you maize, you are going to give you fertilizer, and when you do that, you are going to give us money. At the end of the day, we found that in the warehouses, a lot of that, and as Public Accounts Committee member, we'll be looking into that to see who is this one. Because people are pompously announcing as if NIF of their salary, as if NIF was their food, as if NIF was their child, whereby people are not even free to have that money. Thank you so much, the first Deputy Speaker, for allowing me to Thank you. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula Patricia Galeati ku Parliament masiku apitawo. Nawo posatira zimenezi akuboma kuzeratu kwa amene amayankhulira boma amene watonde andona a information omwe ndi a Shadrack Namalomba akunena zoona kuti akumbali a boma amaliza kupanga review komanso kuchita ma recommendations onse ofunikira. Chimene changosalira ndichonena kuti zimenezo apangazo akaperekeno kwa mtsogoleri wa dziko kuti apereke direction yokhuzana ndi nkhani imene. Paja ambiri tikusatira bwino kuti mbuyomo pa interview yake mtsogoleri wa dziko apita Mutharika anazanena zonena kuti nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege makamaka chimene chingachitike azadikira nduna ya zachilungamo imene izapereke ma recommendations potengeranso ndi akafukufuku amene anachitika mbuyomo amene anazachita a chipani cha Malawi Congress Party. Nde pajambiri tikusatira bwino kuti kunasankhidwa anduna a zachilungamo omwe ndi a Charles Muhango. Nde paja anakhala akuchita a Charles Muhango pakatipa anakhala akuzukuta malipoti okhuzana ndi kafukufuku wa ndege ameneyo. Komano anduna amenewa a Shadrack Namalomba anapitiriza kufotokozera kunena zoona kuti boma la chipani cha Democratic Progressive Party ndozipereka komanso akonzeka kuti athane nayo nkhani imeneyi yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Akuti chifukwa choti ngozi ya ndege imeneja imakhuza dziko ndi ambiri amakhala ochidwi ndi abomawo akuyenera zoti apange zothana nayo kuti mwina pasamakhale kugwirana ufiti. Of course Patricia Galeati anapitiriza ndi kudzudzula makapena ake amene apanga ataki imene Chilima. Iye munthu umene Chilima olemba pasamali la mchezo la Facebook sanapemphe munthu kuti akawerenga uthenga umenewo. Ndi makapena ake basi notokuyamba kuyankhula m'masamba mchezo mu eza kuti mama opanga zanu mulimbana ndi munthu bwanji. Iye akupanga zake ayakulira musiyena alire. Tikhoperanso ambiri tinaona ma conversation amene amakapanga secret m'masamba mchezo mu makape amenewo amakhala akupanga zimenezo. Nde potengeranso ndi post imene apanga post masiku angapo apitawo pamene linali tsiku limene a Saulos Chilima anabadwa. Mwachidule nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imene yapha malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 8 tikutenga mbuyo pang'ono ku Parliament pamene ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party unalowa mboma. Patricia Galeati omwetu ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani chimene cha United Transformation Movement chomwe mtsogoleri wake mu nthawi imeneyo anali late Dr. Saulos Chilima anazabwera ndi nkhani imene panali pa 5 November chaka chimene cha 2025 kupemphato aboma kuzera ku unduna wa Homeland Security kuti atayapanganso kafukufuku watsopano okhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja chifukwa ambiri samakhutira ndi malipoti okhuzana ndi kafukufuku wa ndege amene anachitidwa mbuyomo ndi amenewo a BFU komanso a Commission of Inquiry inasogozedwa ndi a Justice Jaba Alide. So posatira zimene tinaona kuti panali pa 8 November chaka chimene cha 2025
Isaac Noah Kaka omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party anagwirizana ndi mfundo imene Apatricia Kaliate anabweretsa ku parliament. Iwo ankanena zona kuti chipani cha Democratic Progressive Party munyengo ya kampeni ankalonjeza zona kuti adzachita fresh inquiry chifukwa choti kafukufuku amene achitidwa mbuyomo ndi chipani cha Malawi Congress Party amene yo a DPP samakhulupirira. So ali mboma akuyena kupanga kafukufuku watsopano ndi cholinga choti anthu asiye kugwirana ufiti. Tinaonanso a Jessica Bwira amene amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party anagwirizana kwa mtontho ndi chiganizo chimenecho. Posatira zimenezi tinaona kuti anduna azachilungamo a Chelsea Muhango ku parliamentiko anazayitanisa malipoti okhuza ndi kafukufuku wa ndege amene anachitidwa mbuyomo ndi anzawo a chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo pa 11 November 2025 a Chelsea Muhango anazafotokozera nyumba komanso mtundu wa Malawi kuti alandira malipoti amenewo ndipo akuchita kauniuni. Akamaliza kuzukuta malipoti amenewo ndikuti apereka ma recommendations omwe azapereke kwa mtsogoleri wa dziko komanso kuuza mtundu wa Malawi kuti amaliza kuchita kauniuni amenewo ndeno chitsogolo chizakhala chikuyenda motani. Posatira pamenepo tinaona kuti panali pa 20 November chaka chimene cha 2025 anduna amenewa anazafotokozeranso parliament kuti amaliza kuchitato kauniuni okhuza ndi malipoti amenewo azukuta china chilichonse aona ndikuti kukhala kubwera ma recommendations ndi zina zotero. Akamaliza pamenepo ndikuti apereka kwa mtsogoleri wa dziko kumufotokozera kuti pakhale direction yamene nkhani imene angayipangire hando. So tinazaona kuti panali pa 25 December 2025 pamene Norman Chisale omwe ndi a Deputy Minister of Homeland Security anazapita ku Maula ndi mwana wa mtsogoleri wa dziko atadikira Munthalika kumeneno. Tinazaona Norman Chisale ankazafotokoza zonena kuti mwezi wa January chaka chimene cha 2026 kuchikangawa kukhala kupiridwa ndi cholinga choti akaone ziwiri zitatu komano kunakhala kuli chete kuzafikiranso nkhani imene yabwera mu public domain makamaka pamene Amere Chilima analemba pa tsamba la mchezo la Facebook nkhani yokhuzana ndi late Dr. Saulos Chilima. Ndipo satira zimenezo ndimene taona kuti zakhala zikuzungulira mpaka kuzapeza kuti anthu ndithu ayamba kulozana zala zotero mpaka abomawa ndi pameneno abwera kuzafotokozera nkhani imene kuti amaliza kuchita ma recommendations kwa salano ndi kuti apange submit kwa mtsogoleri wa dziko apita Munthalika kuti direction ikhala ikuyenda motani. Kwapoti alonjeza kuti nkhani imene aboma ali committed ndi cholinga kuti kukhale conclusion kuti anthu aziwe chilungamo kuti zimene zinachitika zinali zangozidi kapena ena ake anapanga foul play. Komabe ndi ambiri amene amaonera kuti samakhutira ndi mmene kafukufuku anachitidwira ndi makosana a chipani cha Malawi Congress Party potengeranso ndi mmene nkhani zake zimayendera. Tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 13 July chaka chimenecho cha 2024 pamene akaswera ku Germany aja amene amadziwika ndi dzina loti PFU anazalemba uthenga pa website yawo, uthengatu wosimikiza kuti abwera ku Malawi ndipo kumeneko afuna kuyamba kafukufuku okhuza ndi ngozi ya ndege imene inapha malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 80. Ndipo tenga ndi uthenga umene anapanga publish ankazafotokoza kuti iwo apanga extract audio imene imaoneka zona kuti inali ndi uthenga wa zimene zinkayankhulidwa mu ndege imene ija, ndipo audio imeneyo anayitenga mu black box. Fortunately uthenga umenewo umene apanga publish pa website yawo anapeza zoti ma media houses amaiko ena anapanga capture uthenga umenewo. Posatira pamenepo panali pa 30 August chaka chimenecho cha 2024 ndi pamene tinkaona kuzoti akaswiri amenewo anazatulusa interim report imenenso inapereka mafunso ambiri anayikwacha interim report imeneyo. Kuchoka pamenepo ndi kumene kumazabwera Commission of Inquiry imene tikuti anasogolera ndi a Justice Jaba Alide. Kuchoka so pamenepo anthu anaonera kuti sanakhutire ndi Commission of Inquiry imeneyo. Finally ndi kumene kumazabwera report la akaswiri amenewo aku Germany. Komano final report imene inkabwera ya akaswiri aku Germany inaoneka zonena kuti inasiya gapo makamaka pa zimene anapanga publish pa website yawo zoti anapanga extract audio ya zimene zinkayankhulidwa mu ndege imeneja. Ndeno anthu anamba kupanga male makamaka potengeranso ndi ma events imene amayendera. Tikatsatira bwino final report isanatuluke
achakwera anazapeza zoti anapita ku Germany kumene anazakhala kuyamba pa 21 mpaka nakafika pa 23 August chaka chimene cha 2024. Tikhope kuti ambiri tikutsatira bwino tinazaona achakwera ku Germany kuti amakwera njinga. So anthu amanena zonena kuti nthawi imeneyo imene achakwera anapita ku Germany nkutheka kuti anapanga bribe akuluakulu amene ankachita kafukufuku ameneyo ndi cholinga choti pamene akuwesa final report zinthu zina azipange komiti deliberately ndi anthuno ankapanga male potengeranso kuti akaswiri amenewo anadeleta uthengatu umene anazalemba pa website yawo okhuzana ndi maaudio amene akuti anapanga extract mu black box imeneyo. So mukatengeranso ndi zimene amayankhula ngati a Sylvester Namiwa zonena kuti mtsogoleri wa dziko Mutha Manager Lazarus Chakwera anazauzidwa ndi mtsogoleri wa dziko lina zokhuzana ndi ngozi ya ndege imene kuti yachitika ku Nthungwa. Ena kumazakamba zimene ankayankhula Valentino Peri kuti ndege imene inagwera kukhwethema kunalibe anthu kunalibe mizi ndi zina zotero. Akazipanga male zinthu zonsezo nchifukwa anthu samakhutira ndi mainkwalezi amene anachitika m'mbuyomo. Nkutheka mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti aboma abwerano kuzasindika kuti amaliza kuchita ma recommendations okhuzana ndi ngozi ya ndege imene inapha Alede Saulos Chilima ndipo abomawo ali committed kuti amalize nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo fotokoza na comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 18 chingoti nkhani zambiri zomwe zimachitika ndi zitakufikirani mosavuta.